Tá mé I machónaí I ráfharnáin. Díobhaid. Is margaret. Cael samdait. Iva ní bhurcú san dom. Cén éisiú Iva. Tá 8 mlína déagdíis. Agus caiithna rugga cú. Rugú mé I 1998. Cobal Cóniart. Tá mé I machónaí I ráfharnáin. Go hálaí ar fad. Inis dom beagání fúd féin agus fíad a bhuiintear. Well, even I bhurcú san dom. Tá 8 mlína déagdíis agus tá cethir Micheálach. Má bhain miad anam gur fór agus mé féin. Tá mis se anchasú le miad caithí mé rá. Deir daoine gur sin den seanbhlach atá aimsa. Bín an acrom gur céine ag an burtagan cínta agus bín sé aiste gur óir nóir a bhíimiid ag fécinn ar chlóraig an telefís. Bí miad agus mé féin sna trithí góir nóir bhín Anna agus Moam le haigeanna fada grúma agus a bhalar de scéil nóir bhín siad ina gcuir freisin. Bí miad agus mé féin ag fécinn ar chéile gan clú cad gur féidir bheith grambar. Péis géile bí miad as bailile go minic mar bíonn sé gobar don na stáitservísí. Bíonn sé ag dul ar fud na hhorpa go dtí crunathe agasúla. Deir bháin leis orintanta nóair thagann sé isteach déanaach agus íag goire. An méoch an tamagat le haid cup an taobh nó an bhfuil tú ag dul thar le arís. Bíon mháam gobar in ospéal príomháideach mar ultra agus tá obair le déanam ciise. Ina réire dá ggurfian scéanam ceadsa, déiring féin go mbíonn a gcuidiúbar go fása ar fad. Sealabar atá acu, déadach si a bheith ag gobar a níos títhe go dtí leathairtaréis seach ar maidin agus má tharlaíonn mar tharlaíonn sé go mion minic go dag na lán-cásanna ag an dála isteach gan cuine agus bhégur hí ag fannaigh níos fuide ná sin fiú. Is even le hí an obair ach tá saoil crua acu. Inis dom faoi Anna. Tá si san óscoil agus tá si ag déanamh gnéileán sin. Tá plus 4 timeshare cis siúd in nún ruma agus is dúfar den scoí. Tá si 3 bliana níos sin an á mise ach is cuma mar tuigmíd sa chéile go hámá ar fad. Anis fan go bheic mé an bhfuil éon modella. Níl anmhí nó madra gcuinteteach, bhrálum madra gom, madra bith, ach tá lurgé ag dad madar le clúb nó fiona. Agus mar sin níl seans dá laid cuileán nó madra a áldum féin. Is féidir am siúil ar scóil gach maidin go héasca, cúig nó méid siúlóda, siún an méid. An mát leat an scoil seo, inis dom faoin scoil. Se is even am an scoil seo. Man scoil é seo le haid cholíní amháin le rud a Beaufort an tanamatá air. Ba níoch an scoil timpeall 950 agus tá seanfanná réalta fós ina Coney in Acalin agus tagann siad isteach a bhain go chéile ag léirt agus bualadh leis an daltaí. Is méir sin seach na scoile tá anamsa, tá lán dúlagas le déanamh agam, dúlagas a iadíonm chuidáma. Mar hampla bíon arm leirt leis an daltaí faoi cuasaí scoile go réalta. Is mise cairla mór na daltaí freisin agus ar aon leis sin beag nach gach seachtain bíon rud éigean speisialta ar siúil le an scoil seo. Agus bíon sé de dhúlagas ormsa na mair scoile eile agrú chun na himachtaí sin a ri. Tá lá náisina goin sa scoil seo, tá hala sport agus trala sport de gacha le hais gur féidir úsáid, mar hampla ruthair thraenála, maisíní rábhíochta agus maisíní ratha freisin. Tá astroturf ionach a gcuine cúil de scoile agus imríonmí taca agus cumógeocht an sin. Is bralam cumógeach a immert ach im lína ní raibh nóméid le cos agam.
agus nóir bhín cúpla nóméid spára legum té mé in mun leir mar bhálam sa glí dhéanamh san oscail agus tána pointí go fás a gard. Bhfuil leabhar an gcuimh? Tá learlan den ghain scoil seo agus tá rábhil ahan den sin agus de leir románsíocht a freisin. Tá siop a bhí ar oscail freisin nóir bhí na susna a ghain. Ag na susna beaga agus dombrise don lán bíon an siop ar oscailt. Tá a lámhar dí deasta le ceannach an sin mar hampla salad, anrí blásta, millseán nó ceaparí. Conas mar a bhíon legan amach an lé scoile í Mófort? Bíon ceirrán gcuin ar maidin agus an sin sus beag. Taréis an tusa bhig bíon gárán eile a gcuin ribhlón. Tugtar óirclaigh doing don lón agus taréis an lón braithin sé ar an lá. Más inan ó cédaí na bíon tá gárán eile a gcuin taréis an lón agus an sin cruithníon an scoil ar cúig taréis a trí. Ar na leitheanta eile bíon trígang gcuin taréis an lón agus críochnaíonn an scoil ar trí dahad. Déanta na fearna fanna mise go minic taréis na scoile mar bíon stadair arsúil gur féidir dáta a bé dhéanamh idir deire na scoile agus leithir taréis a cúig agus feim sin an úsáideach. Cén sort duine í an príomhide dar leat? Tá an príomhide an Cairach agus Cináta ach chuann sí an bémas mó ar na chóirsaí a dúla. Fear leithí go mé mís idir sa leirlinn nó ar an parc imthe go háirtha nóair a bhíon míad sa séú bliain. Cad iad nó hábhar a dhéanaan tú? Déanam mata, gaeilge, béarla, stór, betholaíocht, Spáinnis agus gnom. Agus cad iad tábhar a startleat? Well, ní gádam an dars mína bhíon a bhar sin is an star an tábhar fearlam go mór agus go fada. Bíon bannínéil ó múntar stóra go dtí agus soch spragu go gcónaí. Gan éimhréig go rá, ní bhíim go míimse ar scoil nóir bhíimse ina rangsa. Is leis tuairis achtaíochta agus ní feilm crua in éon chur mar bhíonn sé ina long den rangna eile mise árá leat. Is mór an sportí freisin tá sí Granfer agus pás beag sa rúiseach caithí mé rá. Mar hampla fórsí obair ó Colleen Wall an tamil beaga hin agus pís popper le leithnach scrífa air. Agus ní raibh an obair déinte go goróha ach irid caithí mé rá ach seo bannínéil leis an obair ácruthe chús san air don rang amlán. Cé leis an suicide note seo agus ris an rang amach ag goire agus fiú an Colleen a thug suas an obair de. Seachas sin áfach feim an star anasúil ar fad is frálam star Verica tréimse coga Vietnam go háirtha. Feim sin eile an simú caithí mé rá. Ní hiigim min á rira go néanamíd stadair ar an béarla mar ábhar. Táimid ábhata béarla leirt agus delam se féin chuna sé scríomh sa bhunscoil. Is bhrálam léamh gan éiris ach is cumalamm ina rira faoi analís an frós nó scagan na filiachta. Jumma daimsere ar fad an béarla mar ábhar darlumsa. Nach méid sé bhád air an níos fearr dá bhéid fomís teanga ísachta eile in ionad an béarla mar hampla an Síníis nó an Gearmánis agus mar méid sim ag daltaí sna teanga ísachta nach bhéid fí óliacht eile a dhéanamh mar hampla an geolaíocht nó an óliacht talmhaíochta mar hampla. Cad iad tú nuair a bhíon am séragat? What had beag an in iscóil? Tá ceartlar? No, tá ceartlar. An séiragam. Well, Déanam drámaíocht or sa teachtain taobh mictan school. Well,
Conérna rá rinne mé or sa teachtain ach imlína ní raibh an tamagam. Tá scóil grámaíochta an cabhna chiasúna díreanóir agus tá sin áisiúil golóir. Nuair bhí mé níos óga bhí sé deasnaí agam mar bheith i meastóir agus chunnach mé féin is subbachsúla Fair City nó Beidir fiú EastEnders. Ach is saoil crua nabhcinnte an bheithe mar aistóir. Ní bheadh is go chithe an méid aon obair go de gceann míosa nó ag deirí an chunathe dhéirí a fórtú. Ach sin ráta rinne mé a long card just a scóil grámaíochta agus bhain mé antanmh as an grámaíocht a rinne mé sa scóil. Bhí mé sa drámaíocht Calamity Jane agus bhór an crack a bhíon. Is malam tamil cahabh le mo card as Beaufort, tá long card maithe go man sin. Ach is í dúrbh cara is fearrtá gom. Well, honestly, an féidir that chuirsí is a dhéanamh an sort duine atá I the cara d'urbla. Connoisseur féidir an chuirsí is a dhéanamh d'urbla. Well, tá sí Granver agus sort aigeanta. Ní bheadh is a go cad é an céimhar deile dhéanach sí agus ní cred fanna scéalta atá gom fuaí. Déirfá cínta go raibh mé déanamh abhaile ach tuairí mé cúpla sampadit. Cúig sí is teachlum an ordathóir seba agus bhí sé caint gan stad agus dúnach dúir se an ordathóra agus déag sí ar an gotoban agus dúirt sí níl an ordathóir se ag obair agus dúirt mé oh well dúrla cai tú breúir knap an ordathórtá uait agus orháin eile chunig mé í gan cuine agus bhí mé ag éirí leir le fríomhór ag an eile agus dúirt sí oh well tá defar mór orm agus go gan rid leihí. Sias an stair lústrásach go dtí desk altathóir na scoile agus dífrig sí an Rooney Mary agéon den ar orad agad is seach agus dúirt Mary oh well cosú leis an counter a chríal de lábha. Ach is duna iontachaí níl aon rud nach céanach sí déit dam rud é go raibh tú a grúchas ar bith. Is even an freisin scur sios go dtí dúnsruma nóir bhíonn gan an maithair Connic mé ceann le Benedict Cumberbatch le Janie dar tedal Doctor Strange agus is even an taistóir sin. Is é scanan atá bunthe ar na character as na Granáin Marvel agus imraon Cumberbatch an fart den Doctor Strange. Manlí a calúil agus néarolíos omratí an down ag túsáin scanan. Ach an sin bhí sé dimpista agus callan sé an úsáid a bhíon a lábhaige. Táin Cumberbatch go dtí an tibéid agus an sin chun Strange aithne ar an siéista. Os glíonn an siéista féidirachtaí agus dain eile de Strange agus tasíon an scanan ina rira as sin amach bhuain mé agus dúrbla an tráthnóna. Ní éanam aim sport inis ach nóir bhíonn an aimtir go bra is íbannam a bheithsúil sneisleachta. Okay. Which you go home, good bit of Magativa, agus mulin cester what that's the color Neil. Cargo, let's not stop it.